Si ditz sovent que Niça es venguda verament francesa en lo 1914, quora lu joves niçards esitèron pas d'anar laissar la vida per un país que conoissián mau e que, de còups, ne'n parlavan pas la lenga. Tra aquelu centenaus de garçons mòrts per la sieu nòva pàtria, n'i a un que si meriteria mai que lo nom d'una pichina plaça en centre vila, Eugène Mo. Un òme que naissèt lo 21 de julhet dau 1891 en lo quartier de Riquier. En aqueu canton industrial de la vila, lu sieus parents li tenon un comèrci que fa beguda e comestible. Lo pichon es un escolan seriós e, sobretot, un grand esportiu. La sieu especialitat, la natacion. Si farà conóisser en ganhant la corsa Niça-Vilafranca e en venent campion despartamental. En lo 1909, Gèni s'engatja en l'armada e, l'an d'après, si porterà volontari per anar ajudar lu sinistrats dei aigadas de París. En aost dau 1914, quora peta la guèrra, Mo es mobilizat en tant que pista-pauta. Mas eu a una autra ambicion, aquela de venir aviator. Naissut en una region que lu mitings li èron numerós, coma Maicon, Ferber o Roland Garros, que an ja fach lu aucèus en lo cièl niçard, Mo si pantaia de volar. Vito vito serà nomenat a Avòr, en lo Cher, dont si vòu formar au mestier de pilòto. Malurosament per eu, si deu contentar d'èstre mecanician. Per lo jove niçard, aquela situacion non pòu durar. Eu, l'esportiu, a besonh d'aventura e restar sus lo sèdi arrier de l'avion non li ven ben. Gèni va demandar de poder jugar lo ròtle d'espia. La mission d'espionatge es l'una dei mai riscadas. En cas d'arrestacion dai enemics, lo sordat es segur d'èstre condamnat a mòrt. Tot plen d'espias revenguèron jamai de la sieu mission. Mo lo saup ben, mas lo sieu patriotisme non lo farà regretar aquela chausida. Ensinda, au mes de mai dau 1915, Eugène Mo pilha plaça sus lo sèdi arrier d'un avion que lo menerà en li Ardenas ocupadi dai Alemands per li anar faire l'espia. En li sieu tascas li es pas grand causa, una faussa carta d'identitat, un rabatin, un cotèu e dintre d'un cavanhòu doi pijons viatjaires. Mas la mission serà corta. Mo es vito arrestat dai enemics e emprisonat. Lo 20 de mai dau 1915, lo sordat niçard serà condamnat a mòrt. Li condicions carcerali si pejoron de jorn en jorn. Lu libres li son confiscats, la caminada li es desfenduda. Mo, fatalista, aspera la sieu terribla fin embé una serenitat estonanta. En la sieu darriera letra escriurà: Adieu à ma chère France pour laquelle j'ai de grand cœur fait le sacrifice de ma vie, comme doit le faire tout bon patriote. Pi, en s'adreçant ai sieus parents, li dirà: Vous, au moins, vous aurez la joie de voir revenir mes camarades en vainqueurs. En un moment, aude lu canons francés e si laissa anar a pantaiar qu'un bèu jorn, bessai, la pòrta de la sieu cellula serà dubèrta da un sordat francés. Aquela pòrta foguèt ben dubèrta un 5 d'aost dau 1915 a 6 oras, mas da un militari alemand. Avia demandat de morir lo drapèu francés en man, mas la favor li foguèt refudada. Foguèt fusilhat a 7 oras en cridant Vive la France au moment d'una execucion que li levèt la vida a 24 ans, luenh de Niça, una vila que sembla l'aver oblidat. Non, non, plus de combat, la guerre est une boucherie. Ici comme là-bas, les hommes n'ont qu'une patrie. Non, non, plus de combat, la guerre fait trop de misère. Aimons-nous, peuple d'ici-bas, ne nous tuons plus entre frères. Ouvrier travaillant à l'usine, toi qui vis tranquille dans ton foyer, pour combattre les races voisines, va falloir quitter ton atelier. Iras-tu selon le sort des astres risquer ta peau